Tej nplej twb loj loj lawm, twb yuav huas, twb kiav huas lawm xwb na. Tshuav peb cov tsis laib dej ces tsis laib ua li os, xyoo no na ntshe tsis tau mov noj li os. Peb lub yog puag tod tso xyoob puag tod na, cov tseem tsis tau cog puag tod. Xyoo no ntuj qhuav qhuav li, tsis tau dej coj los ua liaj li, ntshe yuav tsis tau mov noj li os. Lawv tej no twb ciaj ciaj twb huam lawm na, tej no na. Ho peb tej ces yeej tsis tau cog li, av tseem qhuav qhawv xwb os. Tshav ntuj kub kub tsis los nag li, yub kab tuag tag li lawm, tsis laib dej li. Xyoo no ces peb tsis tau mov noj los. Lawv cov muaj nyiaj ces lawv nqus dej xwb na, lawv tej twb ciaj lawm na. Peb tej ces yub kab tuag tag li no li. Liaj ces zoo no xwb, tsis muaj ib qho dej los li. Qhuav qhawv, yub kab ces tuag tag li. Lawv cov muaj nyiaj ces lawv kuj nqus dej los rau na, tshuav peb xwb na, peb tsis muaj nyiaj ces tos ntuj nag nkaus xwb ces dej tsis txawj los txog li.